Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj cov ywg sawv daws saum huab saum cua na. Hnub no kuv Xeev Nruas Xyooj rov qab los ntsib peb cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua na. Hnub no ces tuaj laij liaj na, peb Hmoob hu ua laij liaj, Nplog hu ua thaim liaj no na. Nyab Laj ces tuaj kaig zuag. Hnub no kuv peb yuav coj lub tsheb no tuaj thaim liaj na, kuv coj tuaj txog rau no na. Tuaj kaig zuag na. Hnub no ces xin chào tất cả mọi người, các bố mẹ và bà con nhân dân nhá. Hôm nay là đi vào đây là để cày ruột nhá. Đưa ở bên Việt là đó đưa tê con trâu nhá, đây là đưa tê xe cày nhá. Nyob rau lwm lub teb chaws ces lawv rho nyuj thiab rho twm coj los mus laij liaj xwb na. Ho nyob rau peb teb chaws no ces peb xuas cov tsheb no na, kuv coj caw peb los mus saib lub tsheb no saib nws zoo li cas thiab nws yuav siv li cas coj los mus thaim na. Tam sim no ces tuaj txog lawm na, muab nruab tau dhos log tau no na. Ua tas muaj tuaj kev yas ces tuaj ob lub log yas na, tuaj txog no ces muab nruab ob lub log hlau rau, ces coj los siv na. Yuav coj los mus laij liaj na, Hmoob hu ua laij liaj no na, ho Nplog mas hu ua thaim liaj no na, Nplog mas thaim na no na. Lub cav yog zoo no na, lub cav yog 905 na. Cav yog 905 na. Khoom lus Nyab Laj ces maiv kaub hab na. Kaig zuag, kaig zuag, thaim liaj ces kaig zuag. Ntawm no lub log hlau na. Ntawm no lub log hlau na, lub qhoo ntawm no ces yuav ntev ntev xyoo no tau kaum tawm xyoo no ces qub zog lawm. Ntawm no yog tus khais laij liaj na. Tus khais laij liaj ntawm no, nws muaj ob lub nkaus na, nws muaj ob lub cam nkaus na. Yog ntxiv lub nram no ces peb lub no tab sis nws noj noj av tsis zoo heev thiab nws hnyav hnyav, ib leeg ua xwb ces hnyav hnyav ces npaj no muab hle ib lub na ces muab nruab lub me, nruab lub no rau lub nram qab no rau ces ob lub no na. Ces npaj mus thaim cov no tod tag na, hawb no lawm puag nrad na. Hais tias tseem mus thej hauv liaj thiab no, mus thej seb muaj pes tsawg mev thiab, kom ncaj ncaj plawv thiab. Tiv cav kom nrov tso mus lawm tom ntag liaj tso. Txog caij ua liaj tiag tiag lauj, ib xyoos ces dhau lawm zuj zus ho yus ces twb pib laus lawm tiag tiag lauj. Tej me nyuam ces pib loj ho yus ces laus ib thawj zuj zus lawm lauj. Ces ib pliag xwb twb tas ib xyoos ces twb tawm lub xyoo tshiab rov qab tuaj thiab lauj. Muab dej zog zog na, liaj no tsis tau cais dej los xwb, yog cais ces yeej tau zoo los na. Tam no ces tseem yuav pais ntsuas seb. Cov qhov liaj loj loj tag zog wb zos liaj no na. Txij li 15 leeg thiab 25 leeg, peb los los ces 20 leej ces tab tom puav tag nrho na. Muab ntsuas li no seb nws kom ncaj ncaj plawv na, es txawm tias yus muab tsheb thaim laij los mus los nws thiaj li sib luag, ho yog hais tias yus tsis muab ntsuas li no ces tsis ib tej thaum yus twb thaim tau phab nram no nws twb tas lawm, tab sis sab pem nws ho tseem tshuav ntau thiab. Ces yuav tau muab ntsuas li no ces yus thaim los yus thaim kom ncaj plawv ces ib chim ces tag ces tag tib txhij, ntawm ob sab ntug ces tas tas tib txhij xwb thiaj tsis muaj qhov tias sab pem tas sab nrad tas ces yus laj los nim no lub tsheb no rov qab los mus. Ces cov hawb zes liaj no ces loj loj na, ib zes no ces yog txij 20 tawm leej thiab ces puav tag nrho xwb na. Ib lub liaj no ces txhua xyoo peb los ces 25 26 leej thiab ces kuj los ib hnub tsaus ntuj tas thiab. Dej ces ntau ntau tag zog, twb muaj dej, yog tso dej los ces dej yuav puv nkaus na, ces yuav muab kho thaim tej ntawd rau thiab. Yuav ib ob hnub no ces yuav thaim cia li ib thim tej ntawd ces yuav tuaj cog na, yuav tuaj ntaus ces mam li tuaj cog liaj. Me yub kab yub nplej ces zoo zoo ntsuab xiab no na. Twb yuav muaj ib hlis na, twb Hnub no twb yog 26 los yog li cas lawm na, 26 lub 8 lub 7 hli ntuj, twb nce mus rau lub 8 hli na, ces ib cov yub nplej yub kab twb loj loj yam no na. Zoo tshaj plaws li os, mos mos tag zog. Ces wb ua hnub xiab ib, lub 7 hli xiab ib ces wb pib tuaj nqa tsheb es laij liaj tuaj laij ces xiab ib ces wb cog ces xiab ob ces wb khee cog tas na ces wb tau twb yuav laib ib hlis no na, tshuav li plaub tsib peb plaub hnub tom ntej no ces tau ib hlis zoo zoo tag zog. Ntsuab tiag tiag li na, ntsuab xiab li raws qhov nej pom no na. Tsis pom qab ua dab tsi li, tsuas yog tias ua noj ua haus ces lam yees tej niag kev ua liaj ua teb no rau nej saib thiab nrog caum caum wb thiab na ib tsoom phooj ywg. Wb kuj ua tas ib zes liaj ob zes, ib zes ntev ntev no puag nrad thiab ib zes puag nram qab nrad, cog tas yog ib hnab thiab ib ntav noob na. Ces hnub no wb kuj sawv kev tuaj thaim liaj thiab tuaj saib yub kab yub nplej tej ntawd seb yuav tau zoo cog li cas no, tab sis tuaj txog no nws kuj zoo cog lawm thiab. Ces npaj twb yuav tuaj cog sai sai no thiab na. Ces kho lub cas no rau seb yog ua cas thiab. Yog tias muaj cov khais twm mas cov zoo zoo thaim tag zog thiab sib sib, tab sis tsis muaj thiab nws piam tas ces tsis tau laib yuav ces thiaj lam thaim ob lub npib no na. Ob ib nyuag hnyav zog tiam sis ho thaim qhib qhib tag zog lawm qhov no. Muab kho, muab tab kom haum haum ces nws thiaj li thaim laib zoo nkauj thiab. Yog tias koj tab tsis haum ces nws thaim tsis tau zoo nkauj thiab ces thaim ua rau dig thiab nws nruam nruam av no ces tsis zoo thiab. Ces tau thaim yuav tab kom haum haum ces nws thiaj li noj av zoo zoo ces nws thiaj tsis nruam av ces yus thaum yus cog liaj no thiaj tsis tawv thiab. Yog tias tsis ua li thaim kom zoo ces nruam nruam hlais hlais av hlais tsis laib, tshuav tej suam tej suam ces hnub yus cog liaj ces av tawv tawv tag zog tsis zoo cog li thiab, cog laib tej qho ntawd. Ces thaim tsaib no ces wb twb thaim hauv plawv na, thaim hauv plawv ib xyoos, ces yuav tau thaim nraum ntug ib xyoos no ces tsaib no wb twb thaim hauv plawv tuaj mus ces xyoo no ces yuav yog xyoo thaim nraum ntug na. Yus thaim no ces yus lub liaj nws av cov av no thiaj ntws xwm yeem. Ho yog tias xyoo twg koj thaim hauv plawv rawv li ob peb xyoos lawm no ces cov av mus rau tom ntug tag ces hauv plawv ho qis lawm. Ho yog tias yus thaim no hauv plawv ib xyoos nraum ntug ib xyoos no ces nws cov av ho xwm xwm yeem sib luag zos xwb ces dej thiaj nyab thoob yus lub liaj na. Ho liaj no ces deb deb thaj tsam li twb ua nto li 20 mev no pub tod, ntshe 20 tawm mev no deb deb tag zog na. Hawb liaj no ces cov zes liaj loj loj tag zog no. Tsom li ntawd na. Ces ib pliag seb ho thaim los li cas. Ces maj mam thaim xwb, ib leeg ces ntshe thaim ntshe yuav thaim sab sab thiab. Cas kiv voj kiv voos tom koj na? Tos tsis zoo los cas nws niam kiv ob peb txees nkaus. Liaj ua teb tag lub caij ua liaj me nroj tsuag mas vaj ntsuab xwb xiab pub tim tej roob tej hav no, me nyuam ces hlav zom zaws li no na. Muaj dej kawg li thiab na, yog tias yus txhob muaj hauj lwm dab tsi ces yus muab thaim kiag no ces cia li ib hnub ob hnub ces yus tuaj muab tuav kiag cog xwb os, tab sis yog muaj hauj lwm thiab no ces ntshe tseem yog hnub puav thiab na. Tuaj thaim puag thaum 1 moos los txog tam no ces twb thaim tsis tau tas hawb no na. Cov hawb liaj loj loj no ces nws thaim qeeb qeeb tag zog na. Siv lub sij hawm nws ntev mas thiaj tag ib hawb na. Tab sis yog thaum yus thaim tau no mas nws ho tau nplej ntau ntau tag zog, nws tsis zoo yam cov hawb, cov zes me na, cov zes loj loj ces tau nplej ntau ntau na. Maj mam thaim tsheb qeeb qeeb li, tsheb thaim no ces qeeb qeeb no ces mam thaim ib ntsig zuj zus ces siv sij hawm ntev ntev na, thiab hauj liaj ntev ntev tag zog ces ntev ntev mam los txog puag tom ntug. Rov qab ntsig ib lwm pas ntev ntev mam los txog puag tom ntug na. Na mam nphau av no, nphau tsheb thaim ces nws muaj ob lub npib ces nws nphau li no mas nphau nphau no xwb, yog tus thais twm ces nws nphau ib daig ib daig. Yog cov muaj ob lub npib no ces nws mas nphau tau zoo li no. Ib pliag no ces nyaj yuav tas lub no thiab. Tshuav tsis ntau heev thiab. Cas ntuj no tsis yuav rov qab los nag li thiab os. Cas peb no ces tau ib vas thiv no ces los nag tsis tu li na. Nruab hnub hmo ntuj ces los nag pov kav tib li na. Caij ntuj nag ces nws yeej yuav los nag li tsis pom qab yuav hais cas li na. Nws yog ntuj ces nws los los kav liam li xwb na. Los nag tshaj plaws li. Nuj muaj ntses kawg. Sab ces so me ntsis tso, mam rov qab mus thaim dua ib leeg ces sab sab tag nrho lawm. Hawb liaj loj mas txhob ntshaw kiag lawm kwv tij lawm. Hawb liaj loj thiaj tau mov ntau mus. Loj ces caum ib tav su no nkaus tsis tau tshaib hawb li. Ntshe tseem rov qab yog li, tsam no yog 2 moos tawm 3 moos os. 1 xuab moos tawm ntxiv lawm thiaj tag tau lauj, thiaj mam tas hawb no lauj. Thaim puag tod los txog no muaj cov ntses no. Pom ob tug tub tab tom ntes. Ib leeg lawv tsawg tus? Soj, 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 dab tsi? Pem neb cov dab tsi? Iab los? Soj, soj, lawv tsawg tus? Neb npaum cas? Soj, ib hnab ya nkaus ntag. Thau kuv saib no. Laib ntau kawg kiag, ib hnab ya nkaus lawm. Soj, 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 xais. Kuv tsis ciaj sav. Ntsia tom no, ntsia tom no. Tsoom phooj ywg, thaij tau ib hnub ob hnub no ces tag npaum li no ze xwb na, npaum no hawb xwb na. Ib hawb, ob hawb, peb hawb, plaub hawb, tsib hawb, rau hawb. Tshuav muaj rau hawb zaj rau zaj nram qab no thiab na. Tag kis mam rov qab tuaj thaij dua na. Coj peb los thaij liaj ua ke li no los txog rau lub sij hawm no xwb. Ua tsaug ntau rau nej cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua no. Nej kuj caum caum peb cov txiv tub los yog kuv tus niam tsev peb thaij liaj los txog rau hnub lub sij hawm no los tsaus ntuj no lawm ces peb mam rov qab sib ntsib dua hnub tshiab na. Sij hawm no twb tsaus ntuj lawm. Tuaj thaij tau ib tav su thiab ib hnub no ces ib lub tsheb thiab xwb, ib leeg thaij thiab xwb ces kuj tsis nrawm mus cas thiab, kuj tag muaj rau zes xya zes. Cov zes no loj loj thiab ces yeej ua tsis mus tsis los li cov zes no. Ib zeg no loj loj thiab dav npaum no. Ces muab los tso tseg, thaij los tso tseg txij no na, mam rov qab sib ntsib dua hnub tshiab rau lwm lub sij hawm tshiab na. Yub kab ces zoo tiag tiag, yub nplej zoo tiag tiag li, yuav mus tsev na. Tsaus ntuj lawm yuav mus tsev. Tseem tuaj thaij xwb yuav tsis tau npaj tuaj pw na. Mus tsev, mus txoj kev no pab tim cov ncej fais dawb vog puag tim ces kev tsheb kev yam tuaj txog tim no, tuaj tim no tuaj ces tsheb tuaj tsis tau thiab, tuaj ko taw tuaj xwb. Ntawd na, peb mam sib ntsib dua lub sij hawm tshiab na, tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus saum huab saum cua no sawv daws noj qab nyob zoo thiab ua tsaug ntau rau nej cov caum kuv Xeev Duas Xyooj los txog rau lub sij hawm no na.